Бүгүн сэтинньи сэттис күнэ уруккутунан бу күн Өктөөп бырааһынньыга киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэнэрэ. Дьон-сэргэ ордук саастаахтар билигин даҕаны Өктөөп бырааһынньыгын өрөгөйдөөх күннэрин өйдөрүгэр, санааларыгар хатаан истиҥник ахталлар. Ольга Доробукина салгыыр. Сэттинньи сэттистиир күрэнэх күнүгэр сэринэн сэтэрэн отунан умайан Сирийэ үрдүнэн силлиэлээх холорук силлиэрэн боллорон ытыллан таҕыста. Анна Николаевна, Клара Петровна уонна Алена Гаврильевна биир дьиэ кэргэн иһигэр үс көлүөнэ дьоно буолаллар. Кинилэр хас биирдиилэрэ уруккунан эттэххэ сэтинньи сэттис күнүгэр бэлиэтэнэр Улуу Өктөөп бырааһынньыгын ылыы улахан суолталаах этэ диэн ахталлар. Сэбиэттэр уонна партийнай тэрилтэлэрин халалталарынан оборона кэмитиэтигэр улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ итии таҥас хомуйуутугар, итии аһылык хомуйуутугар тэбис-тэҥҥэ үлэлииллэр пионердар, хомсомуоллар. Зал иһэ толору кыһыл хаалтыстаах, маҥан ырбаахылаах оҕолор, кыһыл пилоткалаах оҕолор тобус-толору гарниз, барабан, знамя бүтүн игин барытын киллэрэммит. Оскуола оҕолоро бу бырааһынньыгы билбэттэр. Кинилэр буолла олох историческай фактора быһыытынан история уруогар эрэ үөрэтэн ааһаллар уонна маннык бырааһынньыктыы сылдьар киһини көрбөтөх да оҕолор таххан иһэллэр. Ол гынан баран билигин аҕа таһаастаах табаарыстарбытыттан истэннэр, билэннэр уже бу бырааһынньык туһунан өйдөбүнньүк киирэн эрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Бу курдук урукку көлүөнэ дьоно-сэргэтэ саамай суолталаах, өрө күүрүүлээхтик бэлиэтэнэр Өктөөп күнүн туохтааҕар да күндүтүк, умнуллубаттык саныыллар эбит. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.